Merhaba, ben Chris Burns. Alanında söz sahibi konuklarımızla bir konuyu masaya yatırdığımız The Network programına hoş geldiniz. Ama dikkat edin, konuklarımın cevap için sadece 25 saniyesi olacak. Şimdi bu seferki konumuza göz atalım. Tunus'ta eski rejimi deviren ve demokrasiyi getiren Arap Baharı'nın üzerinden 2 yıl geçti ama hayat ülkenin büyük bir kısmında hala çok zor. Başkan Monsef Morzeki ile birlikte yönetimdeki ılımlı Ennahda Partisi şu ana kadar ekonomiyi canlandırmayı başaramadı. İşsizlik ve enflasyon hala çok yüksek. Muhalif bir ismin Şubat ayında öldürülmesi de büyük protestolara yol açtı. Hükümet Selefiler ve diğer aşırı İslamcılarla mücadele ediyor. Muhalefet bir hayli parçalanmış durumda ve Selefiler yeni kurulan demokrasinin İslam devletine dönüştürülmesini istiyor. Bu yıl yapılacak seçimler siyasi tabloyu değiştirebilecek mi? Yoksa Tunus daha mı fazla karışacak? Peki Tunus'ta ve bölgedeki diğer ülkelerde istikrarın sağlanması için Avrupa Birliği'nin rolü ne olmalı? The Network'ün bu bölümünde bizimle birlikte olacaklar arasında Tunus'tan Ennahda üyesi ve milletvekili Latife Habeşi. Avrupa Parlamentosu'ndan Tunus'un çağrısı anlamına gelen Belçika ve Lüksemburg'daki muhalif Nida Tunus Partisi Başkanı Yusuf Bin Abdülcelil. Ce parti veut dire Appel de la Tunisie, c'est un parti de l'opposition. Ve son olarak Avrupa Parlamentosu üyesi ve Tunus seçimlerinde birliğin baş gözlemciliğini yapan Michael Galler bulunuyor. Herkese yönelik bir soruyla başlayalım ama ilk cevabı Sayın Latifa'dan alacağız. Mart ayında genç bir kadın tıpkı 2010'daki Arap Baharı'nı tetikleyen sokak satıcısı Muammer Bouazizi'nin yaptığı gibi kendisini ateşe verdi. Tunuslular neden hala böyle bir yola başvuruyor? Tüm bu işsizliği ve az gelişmişliği 2 yıl içerisinde halletmeniz mümkün değil. Bu tabii ki beklenen bir şeydi. Her ne kadar işsizlikte gerileme olsa da bütün sorunları 2 yıl içerisinde çözemezsiniz. Yosef, 2 yıl bazı şeyleri değiştirmek için yeterli bir zaman değil mi? Evet, 2 yıl yeterli değil. Ama ben Latifa'ya katılmıyorum. İşsizlik oranı düşmedi. Hatta tam tersi dramatik bir şekilde yükseldi. Özellikle iyi eğitimli gençler arasında. Michael Galler, peki sorun nerede? Neden işler Tunusluların çoğunluğu için yeterince düzelmedi? Her türlü geçiş süreci zaman alır. Sadece anayasa üzerinde değil, aynı zamanda yatırımları arttırma konusunda da çalışmalıyız. Bunun için de güvenin tanzim edilmesi ve hukukun işler hale getirilmesi gerekiyor. Belki bu konuda yeterince çaba sarf edilmedi. Latife, ekonomik durumu iyileştirmek için güven nasıl aşılanabilir? Evet, siyasi istikrar kesinlikle ülke ekonomisini etkiliyor. Yosef, sizin partiniz Nida Tunus, ülke ekonomisi için bir kurtarma planı istiyor. Bu nasıl hayata geçirilebilir? İlk olarak ülkedeki güvenlik sorununun halledilmesi lazım. Güvenlik, dış yatırımları çekmek için gerekli altyapıyı sağlayacaktır. Evet, ama diğer ülkelerde güvenlik sağlandığı halde çok ciddi ekonomik sıkıntıların devam ettiğini gördük. Evet, ekonomik sorunlar olduğu doğru. Örneğin turizm sektöründe çalışan 2 milyon insanımız var. Ama ülkede güvenlik olmadığı için turistler artık gelmiyor. Michael, seçimler Tunus'taki politik tabloyu nasıl değiştirecek? Muhalefet bir değişim ortaya koymak için yeterince güçlü değil mi? Bir gözlemci olarak spekülasyon yapamam ama bazı anket sonuçlarını gördük.
Halk arasında bir memnuniyetsizlik olduğu açık. Ama bu defa daha yüksek bir katılım olacağını umuyorum. Son seçimlerde bu oran %52'de kaldı ki değişimden geçen bir ülke için bu çok düşük. Latifa bu seçimler neleri değiştirebilir? Eğer çoğunluğu kazanan ve 5 yıl boyunca iktidarda kalan bir hükümet kurulabilirse, İşte o zaman problemlerle tam olarak baş edilebilecektir. Yusuf, muhalefet bölünmüş durumda. Buradan bir çoğunluk nasıl elde edilebilir? İlk olarak seçim tarihinin tam olarak belirlenmesi lazım ki Tunus halkı geleceğe yönelik planlar yapabilsin. Şu an her şey muallakta. Çünkü siyasi arenayı domine eden Ennahda henüz net bir tarih açıklamadı. Başka bir konuya geçelim. Mihail, ülkede İslami kuralların daha etkin olmasını isteyen Selefi hareketi pasifize etmek mümkün mü? Eğer Arap dünyasında aşırı uçların tutunamayacağı bir ülke varsa o da Tunus'tur. Ben Selefilerin çok gürültü çıkardığını ama halkın desteğini alamadıklarını düşünüyorum. Ama Selefiler çok aktif. Latifa, Çok aktifler ama destek görmüyorlar bence. ama aktifler sonuçta. Bu sorun nasıl aşılır Latifa? hukukun işlemesiyle. Bu gruplar kanun dışı hareket ediyorlar ve biz de hukukla mücadele etmeliyiz. Yusuf, bu konuyu siz biraz açar mısınız? Bence Selefilik bir kültürdür, siyasi parti değil. Bir programları yok. O nedenle Tunuslular tarafından destek görmeyeceklerdir. Tunus 750 yılından beri Müslümandır. Ilımlı bir İslam var ve Latifa'ya söylemek istediğim bir şey var. Yalnız Selefiler değil, Devrimi Koruma Ligi'nin de elimine edilmesi lazım. Onlar daha fazla soruna neden oluyor çünkü devlet tarafından tanınıyorlar. Latifa, bu konuda siz ne diyorsunuz? Selefizm diye bir problem yok. Buna bir Selefi tehdidi diyemeyiz. Burada kamu düzenini kanun dışı yollardan bozan bir tehdit söz konusu ve onu da hukuku işleterek engelleyebiliriz. Mihail, insan hakları konusuna geçelim. Hükümetin ifade özgürlüğünü genişletmesi gerekiyor mu? Burada Femen aktivistlerinin tutuklanmasından bahsediyorum. Yani özgürlükler arttırılırsa bunun sınırlarını test etmek isteyen insanlar da artacaktır. Sınırları belirlemek benim haddim değil ama herkes provoke edici davranışları kabullenirse provoke edicilerin de diğerlerinin hislerine saygı duyması gerekir. Yusuf, siz ne düşünüyorsunuz? Her hareket bulunduğu ülkedeki hakim kültürün hassasiyetlerini dikkate almalı. Burası Müslüman bir Arap ülkesi. Tunuslular Müslümandır ve onların değerlerine saygı duymalıyız. Ama kanunlar çerçevesinde protesto hakları vardır. Latifa, protesto etme hakları var mı? Daha fazla özgürlük olmalı mı? Tunus'taki başarılarımızdan birisi özgürlüktür. Kamu düzeni ve kültürünü bozmadığı müddetçe ifade özgürlüğü garanti altına alınmıştır. Halka açık yerlerde üstsüz dolaşmak çok eski Tunus kanunlarından beri yasaklanmıştır. Ne yazık ki süremiz doldu. Bu bölümün sonuna geldik. Konuklarım Latifa Habeşi, Yusuf Ben Abdülcelil ve Mihail Galer'e teşekkür ediyorum. Et Michael Gala. Je suis Chris Burns et merci de rester connecté sur The Network.